Hornbill Local The Weekend Horn entute teng teng na vekun a thakin chibai. Tuha i program dingin a hieng ka kianga Pu Reverend Doctor J.L. Songate a um a, ama i thei chiat sa u leng hi din ka ging ta, ama tu lela Independent Church of India, ICI a Executive Secretary len lel a hi a, ama Pathianin bangchi dana hiai mun tana sem thei dia, pia bangchi dana a hinkhua te ana zanga chi te sau loin sut khopna i nei dia, hiai toh kisai entuten lunglut taka na ngai dingin a ka hon ngenin ka hon theisak ai. A masain a Hornbill te na hun manpha tak non piak ziakin a na tunga kipahthu ka hon gen ua Pu. A masa pen in a, hiai saptuam sung le Pathian a dinga nong kizat khak dan na testimony sau loin a non gen thei diam? Hi lawmum ka ti khawp el, a bik takin Hornbill Cable Network haiin hi vawisun hienga inpawl tlang nen hung rawt hi lawmum ka ti khawp el a. Hi Pathien zar chauin hieng anga chan ṭha i mi pek hi in chunga lawmthu ka hril hmasa ni sien la. A bikin kei ka mimal chungchang thaw a chun, kohran ei ti dim, full time ministry a thaw ding, rawngbawl ding hin ka lungrila hin ka nei ngai naw hrim hrim a. Amiruokchu Pathien remruot pei chu lo ni ding a nih a. Ka dam sunga ka lifetime ambition pakhat chu voi khat pieng ve hrim hrim a, lekha ei thiem am ei thiem naw am, table len tawk tak nei a, calling bell nei a, chuonga room pakhat chu khawlai office a mani chu inthung ve hrim hrim hi ka tum a nih. Chu chu ka lungril len tak a na. Pathien rama rawng hang bawl ding chun ka lungril chu ka lo sem ngai naw. Amiruokchu hi Pathien zara government service ka thaw hnung hin chu chu nasa tak elin sukdanglamin a um a. Saphai ti dan angin upside down in hun ka hmang a. Chutaka chun Pathien rama rawngbawl dingin, sawt tak el kei mimala struggle ka nei a. Hi zuk hril sei met lang. Pathien zarin khang khan nasa tak elin insung harsa tak, rimsi taka seilienin lekha kan chuk ve a. College graduation ka hung hmu hnung hin hi Children Training Higher Secondary School tuta an ti a khawm khin ka lo thawk a. Chuongchun exam thei thei a exam in ka struggle nasa ve em em a, nasa tak elin lekha khawm ka tiem ve a. Pathien ṭhuoina zar chauin Manipur Civil Service, Manipur Police Service, 1985 khan exam ka ṭhang a. Pathien zar chauin ditsakna ka chang a, ka hlawtling a. Chau khawm chu ni loin Scheduled Caste le Scheduled Tribe candidate lai, tulai ṭawng taka a topper ka ni a. Chuleiin chun kei khawm chun ka lawm em em a. Amiruokchu Administrative Staff College-a Manipur sawrkarin training ding a mi tirin, chu Administrative Staff College Dispur-a kan training-na chun danglam takin Pathien a rawngbawl nuomna lungril ka nei a. Chutaka chun kum 2 deu thaw kha kei ka mimala, personal-a struggle-in. Kha khan kei khawm chu nuhmei ka nei ta, nauhai khawm ka nei ta, sunghai khawm ka nei ta, ruolhai khawm ka nei ta. Chuonghai chu hang hril ding khan mi invet an mi ti ding a nih. Mi ang lo an mi ti ding a ni lei khan kei khan ka struggle nasa khawp el a. Ka thei ang tawk tawkin Pathien ka buon a. Administrative Staff College-a kan inchuk lai chun Mizoram Civil Service hai khawm an hung a, kan training tlang seng khan a. Pu Songate hi chu a Pathien thu sawi turin ṭang zawk la ni mei a, i awm dan hin chun mi ti hlak a. Na chu Pathien kona kha nasa takin struggle-in. A hnunga chun training kan hung zo a, Tuta Imphal District ei ti khu East le West a um hmain sawrkar, Manipur sawrkar, Department of Personnel khan kei khawm Assistant Commissioner Imphal District-a khan ka posting a. Chu lai khawm chun ka struggle nasa khawp el a. Voi khat chu ka u Reverend Doctor H. Mansang Songate khawm hi ka share a. Pathien rama rawngbawl ding chun decision fel tak, commitment fel tak, calling, kona ei ti maw. Fel tak nei naw chun i ta dingin thil harsa dingin a Pathien ngai lam i ti a. Ama khawm hi khang lai hun khan World Vision of India North East a thawk a ni lei khan thil um dan kha a mi hriet thiempui khawp el a, ka huphur nek chun. Amiruokchu Assistant Commissioner Imphal District khang hun lai ka um zo hnung khan, order a suok a, Senapati District sunga Mao Maram Subdivision-a, Tadubi hmuna Sub-Divisional Officer, SDO dingin transfer-in ka um a. Chutaka chun nasa taka lien kei khawm theinghil ka tum a. Pathien zarin, Pathien zar chauha sin harsa em em a ka lo struggle-na dam, ka lekha tiem ka sawlnahai popo dam kha hang bo vel a, nuom a Christian ministry hang lut el chu ti khan sawrkara hlaw nei ka ta, ka hlawin tirko evangelist dam support lang ti khan Pathien hi nasa takin ka kar ve a nih. Amiruokchu kha burden kha nasa takin a um zing lei khan ka nuhmei khawm ka hril a. Ka nuhmei ka hril zan chun mak chu ti khawp el a, ka hril zan lem khan chu Tadubi khan a in der naw nih. Amiruokchu kei chun fel takin ka hril a, hi kum khat, kum hni deu thaw ka lo struggle ta nia. Kan upa Reverend Doctor H. Mansang chu a thu tlangpui ka lo share hmasa. Ka nuhmei ka hril hmasa lem ka ṭha dingin ka ring naw lei. Amiruokchu ka hril chun a mi don dan khawm kha, don dan ding a mi hriet naw nih. English-a ei ti dan ang deuin very surprise a ni tak a nih. Ama khawm kha, a lungsen lem chu a lung a sen naw a. Nasa takin phurrik a nei ve a nih. Amiruokchu Pathien nasa taka rawn pumin ṭawngṭaina le kan nei a. Kei khawm decision chu ka la siem el naw a. Amiruokchu Mao Maram Subdivision Tadubi-a kan um sung chun a tawpa khan decision siem dingin lungril ka sukthluk a, kan nupui nu khawm chun a tawpa khan ṭawngṭaina ka nei hnung chun, nang ka pasalin a, nangin Pathienin a ko phawt che chun, kei a mi ko naw khawma, ei inṭhe si naw chun ka zui ding che a nih ti a. Chutaka chun, chauha lungril kan siem chu, khang hun laia Mao Maram-a ka um lai khan, Senapati District-a sawn Pu Thangṭhuam IPS, SP-in a ṭhang a. Children Training Higher Secondary School-a, high school-a kan kai laia kan teacher a na. Mi fel tak el, Pathien ṭi mi a ni leiin ama khawm kha ka phurrik ka lungrila um chu sharing ka nei a. Ama khawm ka lungril phurrik kha mi hriet thiempuiin ka ngai a. Pathien kuoma chungtieng a lo inlawi ta. Ka theinghil thei ngai naw ama kha. Sin hau tak Senapati District-a SP a ni a chu. Inrinni voi hni lem chu Mao Maram Tadubi hmuna khan hungin inpawlpuina hi, bu fakna hi a mi hung neipui a nih. Ka problem kha ka hril a. Pathienin a ko che chun i vang nei lem a ni naw am, India sawrkar, Manipur sawrkarin a mi ko a, sin ei thaw el hi chu khawvel thil chu sawl a um em a, a mi ti pek a. Lawmum ka ti khawp el a. Chuongchun a tawpa chun decision siem felin ka nu le pa hai khawm ka hril a. Ka nu kha a hre thiem naw dinga ka ring lem khan, a hre thiem lem a. Ka pa hi Upa Damkhawthang tu khun Pathien zarin kum 88 ka pa hin ta, ka nu hi kum 85 vel a ni ta. An mi la dam pek ve ve a. Ka pa hi a hma chun Manipur sawrkar hnuoia compounder, pharmacist ei ti ang khan a. Ka pa khan a, kohrana, Rengkai ICI kohrana upa a nih ka pa hi. Kohran saptuama upa a nih. A hriet thiem naw lem a nih. Ka pa khan. A mi hriet thiem naw khawp el a. Ka nu kha mak khawp el ka ti a. An ro le hriet thiem naw lem ding, a gospel lo lem dinga ka ring kha, a gospel lem a. Mak ka ti khawp el. Tu chen hin, ka lifetime ka ngaituo kir pha pha mak ka ti. Ka nuhmei hi Lalronghak hin a hriet thiem. Harsa ti em em a struggle a. Bu khawm a fak nuom duk dak naw kha chu. A bu fak tui dawn khawmin an hnik naw a. Kha chu ka hriet thiem a. Amiruokchu Pathienin ama ram ta dinga, rongbawl dinga a mi kona, ka commitment kha fel takin ka hril lei khan, kan nupui nu khawm khan a mi hriet thiem a, i thu thu ning a ta. Ka pasalin a, ei interest hi naw chun, i fe nana an hoi am an hoi naw khawm, i hnung ka zui ding a nih. Amiruokchu kei chu Pathienin a mi ko ve naw ni tia ka nuhmei chun. Aw, kei mi ko kha en ṭawm el ding a nih ka ti a. Chuongchun a tawpa chun, ka nu khan, ka nu nupui a mawl lem. Khawvel thila khawm tin la a chut le an vet lem chun, ka pa kha a hnem lem a nih. A mak khawp el. Hi hi vawisun chena thil mak ka la ti chu a nih. Chuongchun a tawpa chun ka pa hi khawmin an hriet thiem a. Manipur Governor khang lai huna khan, General Retired KV Krishna Rao, Manipur-a Governor a ni lai khan, ama kuoma a tawpa chun resignation submit ding lekha kha proper channel-a thaw a ṭul leiin DC Senapati kuoma ka fe a. DC Senapati khan, "Mister Songate, what happened? I don't understand," a mi ti a nih. "We have been working here in the district. I trust you. Maumaram SDO i hung ni a, within just 5 months period, I have seen lot of changes. I appreciate you. Why you are doing this? Do I disturb you or do you dislike me?" A mi ti a nih. "Therefore, take it back. Take it back, your resignation. I'll never forward this resignation," tia. "Lar kir rawng ka ti. I table ka pek che a. I'm going to leave this resignation paper." Thla tam tak, kum hni chuong lai ka struggle a. Chuleiin chun hi hi decision hi ka siem a nih ka ti a. Kan DC kha lai huna mi kha Srivastava IAS a na. A hnung chun ama hi Bihar cadre tieng an sawn nawk ta ni ma chu tuhin. Retire dai ta. Why? A ta, a hriet thiem naw khawp el. Pathien kona, God's call ti a dam kha chu. Hindu pachal IAS nawk chun chu, an ni ta ding chun hriet ngaina um naw reng reng a nih. Ka hriet thiem a. Ama nei hriet tawp chu Roman Catholic hi hriet a. "Songate, are you going to become a father and are you going to live in Italy or somewhere?" a mi ti a. "E khai, sir, a ni naw, i hriet naw ni. Keini Christian hi mainline church lien deu pa ni kan um a, Roman Catholic i hriet hai chun na, a dang hai Protestant kan na, keini chu Protestant group pa kohran ka ni," ka ti a. A tawpa khan thil um dan kha ka hriet, a hriet naw ta lo lei khan. Kha lai huna khan keini kan batchmate M Lakshmi Kumar kha, ka Maumaram Subdivision Tadubi Khelchara Paomata subdivision-a san SDO-in a um ve a. A tawpa khan DC chun M Lakshmi Kumar chu a ko a, Senapati-a. Tuhin M Lakshmi Kumar chu Manipur sawrkara senior commissioner tuhin a la thawk zing a. Tadubi hmuna va fe la, i ruolpa Songate hi, I don't understand. Hi lekha hi hung thaw a, ka forward naw ding a nih. Va fe la, nangin hung ṭhuoi la, a withdraw dan ding lampui hung hril rawh ti ni chu. Lakshmi Kumar khawm kha, DC-in khang a hril mak a tih. Tadubi a hung a. Songate haw the pen a ta, thil um dan kha hang hril lang khawm an hriet thiem naw ni chu. Pathien rama rawngbawl ka tum a ta. That means you try to, Lakshmi Kumar khu tukhun Commissioner, Transport, Art and Culture niin ka hriet a la chel. A la ṭhang zing a. Songate, an le, you are trying to become, a nina hriet dan tak chu, sadhu ti ni chu. Sadhu vaipui thiemhai an thaw a khang a, begging thaw a, maw mi thil nia invak hai, iemani thir sei deu deu an chawi khang a, ang ding khan mi ring a nih. An naw chu, chu kei chu rawng ka bawl ding a nih. Mission service, Christian ministry ka lut ding a ta. A hriet thiem bik naw. Kan DC-in, kan ruolpa Lakshmi Kumar mi hung persuade ding a hril khawm chun a hriet thiem naw deu deu hman khan a um a nih. Khang khan thil um dan ka hriet a, decision ka siem hman ta na Lakshmi Kumar. Thank you. DC pa khawm a min ro a, eini pahni, keini ka batchmate kan ni lei. A min ro, amiruokchu DC pa kha va hril la lem a. Ka withdraw ta naw ding. Ieng angin um sien la khawm, ka sietpui ding, ka thipui ding khawm ni sien decision ka siem ta, ka lak kir ta naw ding, ka ti a. A tawpa khan a va hril a. Thei tawpin ka thaw a, chu thei naw ni ti a. A hnung chun DC pa khan a mi ko nawk a, ka va fe a. Pu lunginsiet takin mi forward pek ta ro ka ta. A danghai mi staff hai po tir suok vong kei pahni. Songate, i lungril um dan hi ka hriet naw nih. Amiruokchu hieng tawp hin kei khawmin ka ditsak che a. Amiruokchu i decision chu kan za. Sien khawm en ro. I resignation letter i hung siem ka forward ding hi ken ziek naw ka tih. Nang draft ro a sap ṭawng. Governor kuoma, Department of Personnel-a ka thawn ding. I dit ang tak ziek la ken sign ka tih. I resignation hi a forwarding letter ka kuta nin ka ziek naw hrim hrim. I don't like. Nang ziek ro ta. Okay, ka ta, ka pen ka lak daw a, lekha mi pek a, mi nuisan el a nih. Chu chu an thaw a, clerk pa, PA pa rong type suok a, a sign a. I draft ngei hi, ka hming ka sign khawm a nih. An ta, Imphal ding an thawn a ni chu. Pathien zarin tlung tuin a fe a. Sawrkar hi sin a hmun tak bawk angin, ring nekin in resign khawm hi lawm tak khawp el a. Chu kan resign thu a hriet chun, nakie ta ka hril, Pu Famta, T Thangṭhuama IPS bawk kha. Tadubi a hung nawk a. Songate, i pek ta thu ka hriet a. Va bawzui ro. Governor um ni khawm interview la la, van hmupui ro, chuong naw chun i resignation i pek ta si kha, sawrkar khawma accept naw thei a nih. Process tam tak hi lo um ve a na. A san chu, keini kan IPS chanpui pa, kan batchmate, Bhopal-a, Hyderabad-a um a na, Bhopal MP cadre a chang a, in resign a tum a. SDPO ni lai in resign a tum a. An resign thei naw nih. Approve an thaw thei naw leiin, a ṭhang a ṭhang le ne mi ti ni chu. Amiruokchu Pu Thangṭhuam a ṭha. Thu advice ṭha tak mi pek a, amiruokchu Kha chen kha ADC pa khawmin a mi withdrawal pek a chu a fe na. A governor um ni, a officer lem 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 chu okay. Kei khawm sin chu kan ro ve tho a, hi ang hi ka thiemna baka Pathien zara ka hmuna. Va bawzui nawng ka tih. Tu khawm va hmu nawng ka tih. A fe ang in fe ka ta, a aw sawt a le sawrkar sin thaw sawt ka ta, hlaw hlak a tam lem sia ka ta ka ruisan a. E chu ei ngai thei chun a poi naw tia. Amiruokchu, tung tak khan account hai investigation, finance bat a nei am, a motive hi iem a na, political issue am a ni, ieng thil am a ni. Khang lai lem khan chu hi Manipur-a i underground movement khawm a hung ṭan, an hung ṭan tak a. Khang vel lem a ni ti kha political circle ka hriet lo khan investigation tam tak a lo hung a nih. An hung chun chu Pu T. Thangṭhuam lo fam ta khan a mi hril a. Amiruokchu Pathien zana khan harsatna um der lo khan a fe kir nawk vawng hnung khan a tawpa khan WT message ka hmu a. Chun a hnung sawt naw te chun lekha ka hmu a. Ka resignation kha governor-in a pawm a ni ti thu kha kan thaw a. Ka staff hai khawm khan chun mak an ti khawp el a. Hi khang lai khan tuin chu an bifurcation hi an thaw ta. Keini khang hun lai khan SDO cum Block Development Officer kan ni chu kan thaw. A BDO staff tieng hai ni le, a SDO tienga kan staff hai ni le khan Mao le Meitei ruol kha. A ṭhen khan chun mi an ngam naw la ni. Lungril pangngai naw deu ka put a mani tieng dam kha invet deu ang kha. Kha ka in resign ding kha. SDC headquarter le SDC pani ka nei a, Tadubi khan. Kha ngai lem tan pei a tam khawp el a. Sir an mi ti an kun ro an beidawng. Amiruokchu lo thei lo khan farewell party mi sie lem kha chu. Ka staff hai khan ṭap nasa. Mi thi ṭha tak ang khan an mi ṭha. Thlana phum ding ang el khan an mi thaw a. Mao puon, Mao pasalṭha puon an indah. Kei an min sil der bak khan Rengkai khan in chen hung thakna ding khan ka reliever khan motor i hmang ding a ni tia. Khang hun laia mi Mahindra Jeep khan. Kan staff hai nuhmei, ka staff hai khan nuhmei pahni pathum in ka zuk hmu fe vawng ta naw. Lem chu ṭap pumin ka Jeep hma kha Mao puonin hung khum a, an ṭap el a nih. Amiruokchu kan hung suoksan a khang khan. Chu zo chun Pathienin a mi kona kha kei khawm fel tawin kan ngai a. Pathien ram hi nghei a ṭul le nghei ding. Hausak a ṭul le hausakpui ding. Kutdawha paset taka invakpui ṭul le tia decision siem sa kha kan na. Kan hung zan tieng kan hung Imphal kan hung pan a, Tadubi inthawk chun. Kan nupui nu lem kha chu in kan hang lut nawk ding kha huphur khawp el a, amiruokchu kan sunghai khan an lo hre sa a, kan hung el ta ding a ni ti kha. A vawisun am zinga am ti khan mi lo tung ran a, khang hun lai chu telephone khawm um duk dak lo a ni kha. A tawpa khan kan nupui nu khawm kha a ṭap thovin ka hriet, staff hai le chun sawlai Mao hai, Tadubi lai mi hai tam tak khawm ka lo hriet ve ta. Rinum a ti khawp el a. Kutdawha sin hang ṭan nawk nghal ding anga inngaina ka lo nei a. Chuleiin chun hi taka hin ICI hotuhai le kan lo inbiek fel sa vawng khan a. Sawrkarin i resignation in ban ei pawm hun huna kohran ding chun kan sin thaw dinga rawngbawlin kan lak sa che a ni ti kha. Kohran hotu khang lai huna kan hotu tak General Director khan chu Reverend Darsanglien Ronngol nikum hman a thi ta khan lekha mi hung thawn sa khan a. In kan hang tlung chu chu zan tieng deu, dar 5 vel khan Rengkai kan sunghai khawm an lo hril a. Ṭhen khan an mi ṭap khum a, mi lawm kha chu an um naw khawp el a. Mithi ruong hung lut ang vang deu thawn kan sunghai ṭhen lem kha chu an mi lunginsiet ang deu bawk. An hoi naw khawp el a. Tukhun ka sangpa ka hnuoi chara, H. Lala Songate an tia. Ka sang char hi maw. Tukhun Kolkata, Indian Revenue Service, IRS a thawk ta. Chu lai chun college BA an chuk lai chau a na. Ama kha chu a lungawi naw khawp el a, mi biek nuom naw. Biek nuom naw, hmur ngul a. A tawpa khan zana bu kan fak khawp khan, kei chu Pathienin mi ko ding a ni khawma, Mosie hai anga rawla mi ko, a mi ko khawma an dik am la ting ka ta. Mosie khawm kha Pathienin a ko chun a la nuom naw ni kha. A complain a na, fe teu teu naw ka ti ta, a lungsen khawp el a ka sangpa khawm kha, a harsatna kha um a. Amiruokchu ka nu le ka pa tak hai kha, khanga ka bangna fel tak tak khan chu an lo hriet thiem ve ve ta. Chuongchun thla khat vel kha break ang kan nei a. Chawl hadam ang hin khan maw, kei khawm la chawl hadam met kha ka nuom lei. Chuongchun a tawpa chun July 1987 khan hi Independent Church of India kohran hin full time ministry a thaw dingin kan sin ka va join a. Chu chu a um dan a na. Tlangpuiin a fe tawk thaw maw, i thu indon chu. Zak, a zak a nuam mah mah, hiai dan kha ei lawi, a diakin ei singtlang mi laka ka zak panna hi a ken, SDO officer, first class officer a pana Pathien gam nasiem, midang kan zak khak lo ziak a diam a, tua ka zak khak a hi a, lunghoi huai mah mah le a hi a. Hiai toh kisaiin tua missionary khawngin na va kuan kha hiai danin Pathien gam nasiemna maw. Chu July thla sin ka zawm ding chun, thla khat vel kan chawl hadam hnung chun, tuta Dima Hasao a ni ti, Umrangso hmuna khun station hin maw, sikul ministry ka ṭan a. Kawng khat a chu lungsiet um tak chun kan khawsa ve a nih. Mission khan in khawm kha la nei naw a. Dimasa hai in rap bang rua siem kan hlaw a. Hnuoi in a ni chu. Kan hang hlaw kha tui khawm um lo. Kan nupui nu khan bel kan inchawk a. A lua an chawn hlak a nih. Voi khat chu sikul kan hang fe ka ṭin kha, kan naupa kha a pieng ta ni chu. Ka pa khan kha hang pieng kha, ken a sap hming ka phuok a, kan naupa hi Andrew ka ti a. Chu Hmar hming khan Hmingthangloi a ti a nih. Hmingthangloi ti umzie chu khang lai a pieng lai vel tak kha, khang a sin ka hung bang a ṭha tieng a ṭhenin a mi appreciate pawl um mang lo, a sie zawnga kan thang loi loi lai khan bawk lei khan, kan naupa khi Hmingthangloi a ti a. Chu chu puok pum chun tui an chawn a nih. In ka hang tlung khan a tlung ve char a. A bela tui khan nawk a, ama khawm ka sam hu a. Ka naupa naute len rak lo khawm kha mi in a maksan thei ni lo chu. A hu ve ni chu. Kha ka hang hmu khan chu kei khawm ka lung chu a na khawp el a. Kan in a sie a, rap bang a na, hnuoi in a kan um a, chi te a. Chun ruo hung sur pha pha chu hung the a, se hret pon maw. Bazar a kan tuok khan, kan kil, kan tar tu kan tung a nih, ruo hung the lut naw ning a. Hieng el hi chu ka decision kha iem ning a ti un le ti kha, nasa takin kei khawm ka struggle a. Ka nuhmei tui an chawn a, bela hi a tui hung far, a sam hai, a zakuo khawm a hu a, ka naupa khawm kha ieng hre lo, la ṭawng thei lo a ni chu. Kha ka hung hmu khan chu ka surprise khawp el kei khawm, harsa ka ti khawp el. Hieng el, hieng ang lampui ro chu, ti kha ka lungril a chu um a nih. Amiruokchu Pathienin a mi sukhrang pei a, chuongchun Independent Church of India kan hotu hai khan ṭha khawp el a. Initial khan zu ṭanpui ta, a kum khawm a lak lo bawk a, July thla kan join khan le. A kum thara khan kohran inṭhuoi dan chun zui kha a remchang bawk leiin Bible inchuk ding. Maw, mission field-a la um tawi a, Bible inchuka rawngbawl ding khan. San chu, miin full time ministry Pathien a rama rawngbawl ding khan chu. Hi, tulai Churachandpur lai kohran hai po po khawm a ni ta hi. A M.Div amanih, a B.D. degree bek amanih nei naw khan chu chu, pastoral ministry hang thaw tak tak kha thil harsa a na. Khang ding khan an mi ti a. Amiruokchu kan hotu a lo fam ta Reverend Darsanglien Ruolngul kha lekha ka thawn a. Pu, in mi ti a ṭha khawp el a, amiruokchu kei hi mission field-a ka zuk lut chau a. A kum nawk el a training chance in mi pek el chu chu. En ta, thawktu pastor lo suffer sawt tak tak. Kum 10 10 khawm lo suffer, theological studies-a tir la ni lo hai. Hi hi, hieng hai hi. Chance ei pek ve a ṭha a nih. Anni hai fe hmasa raw se. Secular-a khawm BA zo dam, MA zo dam an na. Chuleiin keiin mi thil chu chu hi ka hang ṭan chau a na, ka ministry khawm lang suk det deu lang ka ti a. Ṭha takin lekha mi thawn a. Lawmum ka ti khawp el a, amiruokchu decision kan lo siem an ta, an hma tienga Bible College-a ei fe chu ṭha ang a ti ti a. Amiruokchu kei khawm chun ka request ka siem nawk a, a tawpa khan chu hmuna chun kum 4 kan um a. Chu hnunga chun UBS-a khan Pune-a BD zuk inchuk dingin ka fe nawk a. Kan family-in kan fe a. Chutaka khawm chun khang lai hun khan mission thawktu lem chu hlaw tlawm khawp el a. Sawrkara inthawka ka bang khan mission hlaw ka lak hmasa tak lem kha chu ka nu, ka ruolnu Lalronghak lem chu an wien a, a tuorna ta naw khan chu an wien za ni, a tam naw ti ni. Amiruokchu kha sum tam naw tak khawm kha Pathien chun a nuom chun a mihai mana pek thei a nih. Thlalera fak dingin a um ta naw a, mana a pek a. Vamim hai khawm a ṭul chun a supply el theitu kha a um tho a ni chu. A pawisa nawt fees kha tlawm sien khawm maw ti kha. Kha kha na. Amiruokchu kan zu fe a, harsa tak pum chun kan zu inchuk ve a. Nau le te le. Chu lai chun tuta kan naunu nikum khan pasal a nei ta. Kha Union Biblical Seminary kan inchuk lai chun sunga um lai a na. September 1989-a pieng ding a ni chu. Assam kha Umrangso inthawka kan fe chun train-in Pune kan zuk tlung khan kan nau, kan nupuiin khan nau pai ta sa khan a. Seminary-a kei BD student ni bawk, naute nei ding ni bawk, a hma bak chu chu, full of thorns ni phawt a nih. Amiruokchu Pathienin lampui kha mi lo ruot pek ve pei a. Ruol ṭha dam kha Kerala Christian kan umpuihai khan an mi thaw pek a. Khang hun lai khan nursing home-a nau nei ding ni sien kan nu kha mihriem hisapna chun a tawp vawng a nih. Amiruokchu kan in intlar pela kan roommate thi tienga kil taka chun kan nupuinu call a lo hril a. Southern Command Hospital Pune chun kan ruolhai kan kohranhai inkhawmpui hin Captain Doctor a um a nih. Chu chu introduce kan che a. Southern Command Hospital-a a thlawnin nau nei ding in ti a. Khu chun mi introduce a. 10,000 vel ding lem kha chu keini kan kum khat hlaw deu thaw ni ding a, kha hun lai khan mi thaw kha. Se ngaina ding um lo kha. Pathienin rem a mi ruot pek a. Chu chu lawmum tak elin chu doctor nu chun admission a mi thaw pek a khan, in check up le iengkim kha tlung takin nau khawm kan nei a. Chun Nau pasal pathum kan nei a, kan i dit tak chu nau nuhmei chu ni chu. Chu, nau nuhmei kan la nei nawk nghal. Union Biblical Seminary hai khawm khan, kan hotuhai po po khawm a mi lawmpui ve ni chu. Nau pasal pathum nei a, kha lai khawm khan, ana Songate, nau lang nei nawk ding chu, vaihai chu Christian khawm ni hai sela, nau pasal hin dit vawng a nih. Ti dan ding am ta loi ni ham, a fourth child ding nei hma bak kha kan ni si a, nau nuhmei kan dit dan ni ka ti ringawt kha, an hriet bawk tho lei khan. Nau nuhmei kan nei kha, kan nei khan mi lawmpui sek a khang khan. Chuong chun hun kan hmang a nih. Nasepna SDO bang sem na hihna, MCS na hihna, hiai toh kisai, nusia saptuam na sem dia, Pathian gam na sem dia kipia na hihna, hiai thutanna na bawl mawk pen kha, na kisik hun om in na thei, ahihkeileh banga, hiai thutanna na lak pen kha, thupukna pen kha, bawl hoihna ka hi na kichi hia? Chu lai question i hung siem chu a poimaw khawp el a, chu don thiem chu harsa um khawp el a, amiruokchu hieng ang hin don lang. Pathien zara khanga thutlukna ka siem kha, insirna chu ka nei naw. Amiruokchu Hamren Karbi Anglong-a Field Superintendent-a kan um lai khan, kan insung kha harsa khawp el a. Kan naupanghai sikul an hung kai ve ta bawk a. An tuition fee dinghai le, keini kan sung fak le dawn dinghai le khan, kan harsa khawp el a, mi zan kha chu hin ka ngaituo a nih. Amiruokchu chu chu vawisun hun chenin ka nuhmei le ruolhai khawm ka hril ngai lo pakhat a um a. Amiruokchu, a lo entuhai khawm a hre sien poi ka ti ta naw, sawt ta. Kan insung harsa kha. E, khai hieng hi chu chu chu. Kha kum khan Manipur sawrkarin tuta Civil Services Exam preliminary an thaw hi. Hi taka Scheduled Tribe le Scheduled Caste-a hlawtling taphot chu Directorate of Tribal Welfare haiin successful candidate hai lakh 1 pei per candidate a pek ding ti kha thu an insuo a nih. Chu chun thu insuo kha ka hriet chun kha kha Saul ti el lang Pathienin, Setan thilthaw am a ni ding chu. Zan khat chu ka ngaituo ta. E, kan harsa bawk a. Pathien zarin thla khat amanih, thla hni amanih ka exam chun, kei college ka kai lai khawma history student ka na. History subject optional-a ka lak chun, ka lo in exam hlak a, civil service khawm Pathien zarin ka pass pei a nih. Administrative Staff College-a kan chuk lai khawm khan, ka ruolhai lekha kan tiem hman naw, training-na subject a tam taluo, account hai, IPC ei ti amanih, criminal process, CRPC ei ti kha nasa takin kan inchuk. Ana chu form kha ka lo fill up ve reng reng a, Guwahati khun Cotton College-a exam center a na. A hnai bawk a, Sunday exam hlak bawk a na ka va fe a. Ka ruolhai khan i va thaw ṭha maw, lekha khawm tieng khat lo a, officer ni hnunga la thaw ding ni lo mi lo ti a chu ka va exam a. Ma chu result hung suok khan ka pass a. Amiruokchu tu laia main exam an ti tak hi Manipur tieng kan hung kir khan, Directorate of Land Records Settlement Training ding thla khat ding kha sawrkar khan order a mi lo siem pek a. Khataka khan Director of Land Records kan don chun, Pu, hi exam ka la nuom a, training hi delay thei ning a tih ka ti a. Ama khawm kha IAS lo ni hlak a na. E, delay thei ning a tih. I ruolhai lo training zing an ta, nang chu i nuom le leave lang i ta, exam i ta, poi lo a. Amiruokchu i ruolhai hnunga i training ding a nih. I training nawk ding hi batch danghai, IPS hai dam an hung nawk pha, kum khat kum hni hnunga dam. I ruolhai an lo zo vawng hnung a ni hi nang chu. I la thaw ngei ngei ngai thaw ni mi tin ta chu. Ka ngaituo le, ruolhai hnung la hnawt nawk ding chu ka ta, ka exam a main exam ka fe ta nawk a na. Chu zan chun exam nawk lang thla hni vel a la um chun Pathienin mi ṭhuoi chun hi preliminary exam an ti chu pass nawk tho kan ring bawk a. Hang tiem ka ta, vel hni vel thum history bul an thawk a, ancient history of India an thawk a, modern India chen vel hni vel ka thiem chun preliminary chu intling tho ka ti. Chu chun ka tling chun lakh khat Manipur sawrkar mi pek an ta, main exam chu zu fe ta nawng ka ta, poi naw ni ti kha ka lungril a um a ni chu. Amiruokchu ka ngaituo le ran kan zak nawk khawp el a. Chuleiin chun kha bak ti kha chu harsatna ka nei ta naw. A san chu Pathien rama rawngbawl dinga ka lo hei pekna hi a ropui naw hle a chu. Ka ruolhai, ka batchmate, a Hindu, a Meitei lemhai khawm khan an mi lo inhnar lem a ni ti fe takin pahnia ka hriet tlat leiin, vawisun hun chen ka la insir naw. A pakhatna chu kum khat lai khan hi Korea, South Korea mihaiin kohran hung sir dingin an hung a. Khang lai khan Protected Area Permit maw, PAP kha permit sawrkarin a pek naw chun foreigner hai kha Manipur an lut thei naw kha. Chu ding le inzawm chun Secretariat-a khan kan zu fe a. Chu kan ruolhai khan lo um deu far tawl ta Secretariat-a khan. Joint Secretary IAS an hmu tawm, an confer tawm ṭep an na. Kan ruolpa kan batchmate pui a mi K Radha Kumar Singh an ta. Chu pa room chu kan hang lut khan a hung a, thingpui a min dawn tir, bei a va ko kan fak. Chu taka question a min dawn chu, Songate, 4 years ago a ti ni. Kum li liem ta khan nang hi khawvel pumpuia ka mi inhnar tak i nih, a mi ti ni chu. A le iem a na i mi inhnar ringawt chu. Hi nang sapin a car in nei, Scorpio dam in chu inhawi ti te ka ta. La hril ka che ta, thingpui kan dawn chun. Meitei ramhnuoi mihaiin an kidnap a. Sum an demand a. Kha lai khan Joint Secretary Finance a chel sa lei khan sum kha nei thei ding an ring am a ni ding chu ka hre naw. Zan li kha undisclosed location-a ka mit an mi tawm pek a. Thosilen an mi pek a. An mi inzal tir, an mi veng a. Ka sunghai le ka u le nau po po beidawng takin an siem a. Zan li chu in chite a ramhnuoi ni hmun ka hriet nawh. Kha chun an mi inzal tir a. Arsa le ngahai chun min fak tir a chu. Ka hnukin a lut thei naw reng reng a. Chu zan li sunga kan ngaituo chun, aw khai, kei hieng hin harsain silai chuktuona hnuoia hren tangin ka um a. Ka ruolpa Songate kha chu hi sin hi a maksan a. Harsatna nei ta lo ding. Tu khawma khang a thaw ding ta lo. Pastor ning a ta. Inhawi va ti de aw. Manipur Chief Minister dam, Manipur Governor hai khawm hi ieng a ding ka ti naw reng reng, nang kui kan hnawr tak che ni. Chuleiin chun thingpui le bei la dawn ni ni ta. Chu chu, chu taka an thawk chu min ngaituo tir chu, e khai. Khawvel mi rei mei lo inhnar tawn vel mei mei chu lo ni reng hrim hrim a. Amiruokchu i mi inhnar hrim hrim chu lawmum ka ti. An le, thla nawk hung resign la. Tuhin ICI kohrana Executive Secretary ka na. Tuhin Joint Secretary i na Manipur sawrkara. Hung inban la ka hnuoia Joint Secretary chungin kan kohrana Secretary pakhatin kan sie ding che ni ka ti le. I cannot do, I cannot do ti nawk si. Khang khan chuong chu a um a. Chuleiin chun Pathien zarin vawisun hun chenin kan sir naw a. Pathien rama hi, Pathien hi ring tlak a lo nih, zui tlak a lo nih, mi hmangaitu a nih, ei lampui, ei beisei nawna tieng tieng, malsawmna khawm, vana inthawkin a tawm a telin, ama dit zawng le ama ṭha ti zawng ei inpumpek phawt chun a mi pek phal a nih ti hi Pathien zar chauin kei khawm ka hringnuna tu chena kan khawsakna in hmu theiin kan hriet leiin, Pathien rama rawngbawla inpek hi a lo hlu a nih ti hi vawisun hun chen hin, hi, ieng chen am Pathienin mi damtir ding ka hriet naw a chu. Ka dam sung chu chu, sap hla ei sak hlak kha, "No turning back" tia, hringnun hmang dingin decision hi ka siem zing hlak a nih. Tua non genna panina, i haksatna tam tak tuok dingin kon ging tam a, officer nuom tak hi di lai, i Pathien gam nasiemna haksatna tuam tuam tuoktu na hina. Hiai toh kisaiin officer khat na hina toh Pathien gam nasepna kikar buk kak ta le, a nuom lam khawvel etin chu officer hi lai chu a nuom pien dingin a gintak huai a. Himahleh, hiai toh kisaia nang na experience, na thei hiat khat om dingin ka ging ta, hiai toh kisai kha a chiang zaw siemin a non gen ve thei lai diam? A nih, hril thei ding tam tak um dingin ka ring a. Amiruokchu chu lai chun, officer khawm kha lo ni zing inla, an hawina lai, an hawi nawna lai kha um pei tho dingin ka ring a maw. Amiruokchu Pathien ram sineng thaw kha kei khawm chu khawvela lo mi ni tlat lei khan, ei beisei ang vawng khan chu thil a lo um chuong naw. Fiena dam maw, fiena ei ti la, khang dam kha tam tak kha lo um a. Mihriem kha khawsak a lo harsak taluo khan chu struggle thei ding kha tam tak a lo um ve a. Chun rawngbawlna khawm khan, rawngbawltu ei enkawl missionary hai dam, thawktu pastor hai khawm ni sien la, mihriem kha ei lo inang vawng nawk naw a. Ei lungril kha. Chun ei commitment khawm kha mihriem ei lo inang vawng naw leiin kha lai kha harsa chu ka ti khawp el a. Amiruokchu chuong lai kara chun Pathien khan harsatna chi dang dang ei tuok dam, a kar le, ei thiemna ngei ngei sie min thiem naw lem an mi ngaina hmun dam a um a maw. Chuonghai kara khawm chun Pathienin a mi ṭhuoi em emin ka hriet a. Chu le inzawma harsatna chu Pathien ṭhuoina zarin BD kha Union Biblical Seminary Pune kan zo zo hnungin ICI kohran bawk chun Hamren, West Karbi Anglong-a Field Superintendent thaw dingin mi posting a. A bik takin hi Churachandpur lai kohran iemani zat hai khawm missionary nei a. Kei ding kha station iemani zat chu kan zuk nei a. Chu laia chun harsatna lien tak el ka ni tuok chu. Kan school project Ronghang Rongbong khuo an ti a. Chutaka ringnawtuhai chun kan missionary hai kha hnawt suok an tum a nih. Hnawt suoka sikul po po khawm ṭhiek vawng dingin an ti. Chu lai kan hei buoi chu chu a. An MDC hai kan va fe, an politician hai kan va biekpui. Chu lai thil hei harsat zie chu, ehe, khai. Pathien ram thil a nia chu, thil harsa khawp el a, chu lai ka lungril pakhata la um chu. Chutaka chun ka ngaituo chu, Saul thilthawtheina pakhat chu ni dingin ka ring a. Hieng annihai ngawt bek thlek, bek thlek a, zing le zana suok. Sawrkara khan la ṭhang lang chu annihai hin a mi salamtu dinghai an ni ve le. Anni hnuoia kun ran el chu rawngbawlna hi ka fail a ni tieng khan. Nasa tak chun kan desperate a, kan ṭawngṭai khawvar damin. Amiruokchu Pathien zarin, sikulhai ṭhiek vawnga thaw nghal ding, kan missionary khawm mualpho taka suok nghal ding ti kha chu an MDC hai kha, khulai Karbi Anglong Autonomous District Council hai an MDC hai kha chu power nei tak an na. hi Manipur hai anga, AMD, Autonomous District Council ang ni lo an nih. An inza em em a. Chuleiin chun chuonghai chun rem an mi rawt pek a, ṭha tak elin keini khawm kha, a hnung khan, kohranhai remtina hnuoi khan kan suok lem a. Chuong dam chu harsatna tam tak el kha, rawngbawlna khan chu um ve a nih. A kar laka chun, mi musitna khawm ei tuok bawk a nih. Chuong lai khawm chu thil a um a nih. Tu chiang khawngin a, na tate bangin a, ei banga, pai SDO khawng a na hi to lai le chin hoi di he khawng hon chi khau he na sungkuon te khawng. Ka sunghai hin chu, na ke taka hril ang khan, ka nu ka pahai khawm hin, iengkhawm an hril ta naw a. Ka unauhai khawm hin an mi hriet thiempui vawngin ka hriet a. Chun kan naupanghai hi, kei hi pa ṭawng nuom tak ka na, pa pau nuom tak mi ka ni nih. Na chu ka nauhai hi, keiin mi pu nuom a ni ding, ka nau pasalhai lem chu an ṭawng tlawm khawp el a, chu chun la hril der naw ni aw. Ei le nang tuna, na tate bang kha, banga hiai nang nung zui dingin a, Pathien gam na siem dingin a na chil to thei diam, na chil to sawm hia? A ni, khawvela um ei na ni. Eini experience harsatna ei tuok ang vawng harsatna kha zuk hril el seng lo maw. Ei tuoknahai kha, ei nauhaiin an lo hung tuok ve ding chu mihriemna ram taka chu, Pathien rama rawngbawl ei ti hi harsa ve tak a na. Amiruokchu chuong lai zing khawm chun ka nauhai an nuom phawt a ni chun, Pathien rama rawngbawltu ni ei sien la. A pastor amanih annawleh evangelist, missionary ropui tak hai ni naw khawma, Christian ministry hin lut thei ei sien la ti chu ka duthusam le ka hril hlak a nih. Chi ve le, ei kon dotna san chu khenkhatin a saptuam sung banga, kizang hi le le, tate saptuama kizat di bang dei lo chi bang um thei maw. Hi, huai hi na. Tua hiai tan na kizat sungin a saptuama tu banga le, executive secretary kha hun bang tan hiam ana len to na hi chi kha, ana hi na office khawnga i hon mu le na len to tham ta. Hiai toh kisaiin a ICI sung chau le hi loin a saptuam tam tak i um a, Lamka i district pumpia i saptuam pai dan na mu dan maw tangpi hi non gen thei diam? Eini a bik tak elin hi Southern Manipur-a kohranhai, Pathien zarin a tu kohranhai khawm hi ei thaw nasa seng a nih, min ka hmu a. Pathien rama hin thei tawk elin ei thaw a. Nasa tak elin sum le puontu khawm ei nei bak bak khawm pek ei ngam a. A ropui ka ti khawp el a. Amiruokchu chuong lai zing chun a tlangpuiin hi ei kohranhai khawvel hmun tam takhai khawm ni tho a. Pathien thu hi hriet khawm ei hriet tawl an ta. Pathien thu hi ei inhnik bawk a. Eini Churachandpur-a kohranhai lem chu kar khat ni sari sung hin zan li vel hi chu zan khawm ei inkhawm a nih. Pathien thu hi worship khawm ei thaw nasa. Pathien thu hi nasa tak elin hma ei lak a, ngai khawm ei ngai ve na, thu le hla khawm. Chu baka chun hi ei ṭhalai pawlhai reng reng khawm hi choir an thaw khawm a. Korea hai, annawleh Western countries hai nekin ei hnuoi der naw a nih. Lawmum ka ti. Ei thaw nasa em em, ei inpek talent khawm ei nei ṭha tawl. Amiruokchu, chu laia harsatna lien tak tu kohran khawm ei ni a ka hriet chu, Pathien thu hi a hriet chun ei hriet a. Ngai khawm ei ngaithlak a, ṭha khawm ei ti a, amiruokchu a zawm indikna kawng hin chu hmabak thaw ding chu ei la va hau deu ti hi chu a tlangpuiin eini laia kohranhai ka hmu dan a nih. Aw. Hi lo maw. Tam tak kalsuonna ang awm tu huai loin a, nang na mu danin a ei district, a diakin a hiai ei district en ta le ei Churachandpur district a hiai poimaw deu i hiu. Tu hiai huna, tu hunin a hiai ki poimaw e chi na lungsima om om khenkhat om din ka gingta maw, i poimaw diak hia na thei khenkhat te non gen thei diam? Eini Churachandpur district a hin, a ni ei Pathien thu ei hril ang chun nasa takin camp hai ei thaw, evangelistic meeting hai khawm, tu kohrana mipui hin za a 98 eini Churachandpur a um hai chu Christian, Isu Krista hnung zuitu hai ei na. Ei thaw ṭha vawngin ka hriet a. Amiruokchu ei kohrana ei poimaw em em chu worship, Pathien biekna inkhawm hi ei ngai poimaw, ei ngai poimaw. Nu le pa tam tak khawm inkhawm dingin ei fe a. Nauhai kha tam tak chun ei uksak ta naw nih. Chuleiin chun nu le pahai kha gospel tak, ringna puitling tak si khan, ei nauhai ngirhmun tak kha va hre ta lo khan, tam tak family lem hi chu se thei ding, broken family a um thei ding khawmin ei um niin ka hriet a. Chu chu a pakhatna ni sien. Chun a pahnina chun, Pathien thu hi ei inhnik a, hla tieng khawm ei inhnik a, amiruokchu pulpit inkhawm khawm ei inkhawm ngun a, ṭha vawng a nih. Sienkhawm kohran mipuihai popo, mipuihai kohran fe dan tlangpui hrim rem mai hin, pulpit sermon a inthawkin Pathien thu chau inchuk ei tum a. Ei inahaia Bible tiem a, personal devotion neia ṭha tak ela hun hmang hi eini a district pumpuia kohrana hi ei tlawm taluo leiin ei Christian hringnun hi en ṭhang thei nawn ka hriet. Ei ve maw. Chu chu ka hmu dan tlangpui chu a nih. Oh. Hi lo a. Hi nang mimal hin khua hon dong ta leng, nang lai sin lai chi chiangna sawtpi ei ta diam maw na lai zilna. Wa hi na tu chiang khawng a lai sin te, khangthak te i et chiangna, nang hun lai tawh na tehkak chiangna haksa mahmah, nuamsa mahmah maw nang huai dan khat om din a gintak a. Huai hi na nang hun laia lai na sim dan uh khangthak ten leng a hon theihna ding un a maw, bangchi banga nou hun lai khawng a lai sim na hiu a chi non gen thei diam? Tuhin chu Pathien zarin ei district khawm hi hmaisawn ta em em a. Keini kan naupang lai chu ti vel ang hi upahai ti dan ang takin electric khawm a lo um naw a. Ei kohranhaia, kohranhai nan nei sun chu Petromax ei ti kha a na. Tulaia ei ṭhangtharhai lem chu Petromax khawm dawrhai khin ei zawr ta naw leiin umzie hre ta naw ni hai a. Chuleiin chun ina lem khan chu hi khawnvar kha ei hmang a na. Khawnvar hmang phak naw hai lem khan chu hi, a hming lamp te ei ti ang kha maw. Ei khu lal lal ding an thaw a, khu Imphal lai, Moirang lai an zawr dam kha ei hmang hlak a nih. Kha pum khan lekha ei tiem a na. Sikul ṭha hlak a la um lo. Mission school-a, kei mission school-a seilen ka na. Nasa tak elin, zanhai lekha tiem ding kha, ei hotuhai khawm kha, phak insang bik lo an na, ME school ei kai lai dam khan chu a. Ei lo inchuk ve pei a, amiruokchu nu le pahai khan mi hril naw sien la khawm, khang hun laia ME school le high school-a kan kai laia kan hotuhai kha an commitment a va ṭha deu ka ti a. Hmangainain an mi hril a nih. Tulaia discipline sikul ṭha tak taka kaihai nek hman khan a basic a nina tak kha an mi hril hre zo, zoin ka hriet a. Chuleiin chun tulaia hi a upa deuhai khawm hin ṭhangthar lekha thiem tak takhai hi chu ei la challenge tho a ni chu. Maw, an knowledge kha a tlawm a nih. Harsa tak puma khawnvar insita lekha ei tiem ṭawk ṭawk hai dam kha. a lo ṭha lo ni chu. Tuhin chu ṭhangthar hi hang en inla electric le, an nuom le mobile khelna lamin lekha nei chu ka, an thiem dan ding um ta naw. Ei buoi lo ina ei, i district pumpia a awlmaw huai ma ma gige. Ei, hiai mani kithana maw, suicide tawh kisai kha awlmaw huai in ken le kan ngai gige a. Hiai tawh kisai ina, hiai mani kithana pien i gam sunga hong kiam theina dingin saptuamin le pan lak khak poimaw nasa e, kei le banga hiai tawh kisai a suk kiamna dia, pan lak dia, hoihna sak ti maw nang mimal ngaidan non gen thei diam? A ni ngei hi, ei ram hi hma hung sawn fe pei a. Khawvel technology technician la maw. Thiemna le mihai nei po po ei nei a. Hi ram changkang tam tak hai entirna dingin Japan ram dam khi khawvela ram changkang pawl tak an ngaina chu. Khawvela suicide, mani le mani inthat tamna tak ram a nih tina. A mak khawp el a. Chuonga ram changkang si, ram hausa si, hi Korea khawm khi film tieng an thiem el a chu. Anni khawm khi i mani le mani inthat an awlsam khawp el. Tukhawmin ei en a India ram pumpui khawm hi eini lai Manipur le Churachandpur district chau baka maw. Suicide ei ti a lo tam khawp el a, tienlai ei pi le puhai lon maw lai kha chu mani le mani inthat ti kha chu lungril kim lo invet dam a ni nawk an chu kha kha um ngai nei re naw ni. Amiruokchu tukhawmin ei district hi hang en a kha kha harsatna, suicidal problem a nasa ta em em a nih. Chuleiin hi hi a ding lei tak awma inlang chu khawvel a changkang ta. Ei pi le puhai kha chu an lan mawl em em el a. Lo an nei a, bu le hme ding an nei kha chu an dit tawk a. An nauhai khawm. Tun chu ei nauhai khan thil ṭha ṭha an hung dit a. Mobile an ti, laptop an ti, thil dang dang kha. Chu baka damdawi, drugs le alcohol dang ṭha chi mak tak tak ei hriet phak lo hai hung suok a. Kha lei khan depression ei ti hi a nasa ta em em a nih. Mi'n a thil chite a nei ding a nei thei ta naw chun inhnarna lei khawm khan a lungril a depress, a depress thei a. Hi inthat tam tak ei ti hai hi depress, mani a beidong. Khawvela hin um man ka nei ta nawh, dam man ka nei ta nawh tia an hringnun la el hai an na. Chuleiin ei rama hin ei economic ngirhmun hai khawm hi an sang hrat si naw a. Khawvel thiemna le varna le thil ṭha tam hrat nasa si a. Chuleiin ei ṭhalai tam tak hai hi, hi hi nun hin a sukbuoi niin ka hriet a. Chu baka chun beidongna kha an tlun nasa em em a nih, tulai ṭhalai nuna khawm hin. A ṭhen chun an ruolhai an tluk naw lei dam a, chansie lema inngai. A ṭhen chun drugs an addict ta a, a man ding an nei ta naw a, beidong leia. Ka ta ding chun dam man a um ta naw nih, ka hringnun hi tawp raw se ti hai kha ei rama khawmin a pung hrat khawp el. Chuleiin chun kohran khawmin thaw ding chu tam tak chu ei nei a nih. Hi Western countries hai angin counselling center, family therapy counselling center ti hai dam hi ei nei naw a. Tukhun Pathien le kohranhai ditsakna zarin kei khawm sap ram khan Doctor of Missiology ka lo zin chuk a. 1989 to 2000 kum bul tieng chen khan ka seminary lo zu kaina khawm khan department pakhat a um a. Family Therapy and Counselling. Chutaka chun chuong tienga harsatna neia training thaw ding kha degree course a um ve a nih. Einin BA, BSc, BCom ei ti hai ang khan. Khang ang tieng khawm kha ei nei naw bawk le. Chuleiin chun ei rama hin Eini lai chu pastor le evangelist hai hi kha kha counsellor sin khan thaw an ta. Chuleiin tam tak nunghak tlangval kha nga khawvela an hringnun nghawk nun lungawi ta lo hai khan ei pastor hai dam, ei rawngbawltu evangelist hai dam kha an inzak si a. An harsatna va hril ngam lovin an tuor an tuor a, tawpa khan beidonga kha nga mani le mani inthat el hi ei tam niin ka hriet deu tak a ni kei chu. I holimna a nuam ma ma a, tawpna pen dingin a tua i holimna bana na gen be ut awm te maw, non gen be thei lai diam? Ei rama hin hi Pathien zarin tu kohran khawm ni sien la, Pathien thu ei ngaisang khawp el a, Pathien thu ei inhnik seng a. Kei khawm Pathien zar chauin ka rawngbawlna Pathien rama hin ka thaw suok a tam naw a chu. Kohranhai ditsakna khawm dawng bawkin rawng ka bawl a. Amiruokchu ei mipuihai infui ka nuom tak chu, Pathien thu inkhawm ngun a ṭha, Pathien thua inhnik a ṭha, Pathien hla inhnik khawm a ṭha. Amiruokchu chuonghai po po nek chun mani hringnun ei inṭhanglen theina dingin, ei puitling theina dingin mipui kohranhai hin a telpui hin mania Pathien thu tiem ngunna, Pathien thu Bible tiemna hun dam nei tam. Pathien thu inchukna ding chun Bible tiem hi a ṭha tak a nih. Chun personal devotion nei khawm hi a ṭha tak a nih. Chuleiin chun pulpit-a inthawka ei rawngbawltuhai, evangelist le pastor-hai thu hril chau el a, Pathien thu hriet le zawm ei tumna hi bansan inla, mani nuna Pathien thu inchuk nuomna lungril, Pathien thua inhnik nuomna lungril nei inla chu ei kohran le mipui khawm hin, saphai ti dangin total change, danglamna lien tak chu a um ka ring. Kipahhuai ma ma, na hun manpha tak non pek ziakin a. Hornbill Cable Network hai, Pathienin in sinthawna, in sumdawngna, in rawngbawlna malsawmin ṭhuoi pek raw se. Aw, ka lawm khawp el. Kipak el e. Tua i holimna u Pu Reverend Doctor J.L. Songate, Independent Church of India-a Executive Secretary a hi a. Ama tawh i holimna u hiai tan i hun sak dia. Ama tungtawna hiai holimna a bang hiam phattuamna entuten i nei ngei u leng i lamen a, tuna program dang enna i nei ding.